สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, gaˬ la peuˬ leh awˬ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, a tcuhˉ g'a กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, a tcuhˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, gaˬ la peuˬ k'o naˉ le, teˇ g'aˇ k'o e teˇ share, nyiˇ g'aˇ k'o e nyiˇ share mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ aˉ k'o le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ sheˍ mehˍ. Taˇ zuhꞈ e heꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Taˇ zuhꞈ e heꞈ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ sha g'uˇ law k'o le mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ, Ciˇ maiˍ viˉ awˬ kaꞈ. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh awˬ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ gaˬ leh awˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ peu-eˬ law k'oˆ ma. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ peu-eˬ law le, mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ gaˬ leh awˬ bon daꞈ le. Mvuhˇ hpeuꞈ la gaˬ leh awˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ peu-eˬ laˇ ve, maˇ heˆ law k'o lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ laˬ laˇ k'o kaˇ hkaˇ ve k'oˆ le, chaw ca dawˇ maˇ tawˆ ve aꞈ kaˇ hkaˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Ciˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaˇ hkaˇ jaˇ mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, laꞈ naw peuˬ, maˇ heˆ kaꞈ le teˇ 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 kaꞈ a tcuhˉ feu a laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ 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 le, a tcuhˉ feu taˆ laˇ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ heꞈ le naˍ. Aˉ meh haˉ k'o, YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ hinˉ g'aˇ hpaˆ taˆ la ve k'oˆ ma. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ a tcuhˉ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ heꞈ mehˍ. Teˇ hinˉ g'aˇ k'awꞈ taˆ la piˇ le YouTube paˇ awˬ kaꞈ. Aˉ meh haˉ chaw maˇ jaˇ mehˍ YouTube paˇ awˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'o e teˇ chehˇ naˉ le, nyiˇ g'aˇ k'o e nyiˇ chehˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le, choˬ paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Ciˇ maiˍ viˉ tuˉ k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ leh mvuhˇ naw ma kaꞈ nawˉ heˆ kehˬ k'awꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Mvuhˇ naw ma kaꞈ nawˉ heˆ kehˬ k'awꞈ hpehꞈ awˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, teˇ hpaˍ k'o e yaꞈ k'aw hk'oˆ awˬ chehˇ a heꞈ naˍ kaꞈ a shuˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve teˇ k'o aˉ hk'aw gaˬ awˬ hehˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ maˇ oˬ k'o, maˇ oˬ ve law k'o naˉ aˉ hk'aw gaˬ awˬ hehˉ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve aꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˇ ha awˇ chi g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ, Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ. Hk'e te leh awˬ YouTube paˇ awˬ lawn k'o, oˇ nyiˇ ha leh awˬ suhˍ chi k'awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn, laiˉ g'aˇ loꞈ la awˬ lawn mehˍ. Le laiˉ kaꞈ mvuhˇ cha lehˬ la awˬ ceˇ, ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ lehˬ aˉ oˬ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ htaˇ lehˬ aˉ oˬ mehˍ, mvuhˇ cha lehˬ aˉ oˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ shaꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, uˉ caˬ bon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, mvuhˇ shaꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ oˬ ceˇ. Awˬ viˉ ma a tiˉ le, a tiˉ k'oˆ leh awˬ kaˇ daꞈ leh awˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve ceˇ le, จังหวัดตาก le, สี่สิบแปด hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ mehˍ, จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Chaw paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le, oˇ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le, chaw paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Liꞈ kaꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ le, suhˉ ve ehˉ teˇ feu laˇ laꞈ naw peuˬ ehˉ, kaꞈ toˉ ehˉ teˇ feu laˇ k'oˆ ma, liꞈ kaꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Liꞈ kaꞈ bvuhꞈ taˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ bon te leh liꞈ kaꞈ a ciˉ bvuhꞈ taˇ laˇ. Le suhˉ ve ehˉ teˇ feu laˇ ve k'oˆ ma, kaꞈ toˉ awˬ ha ehˉ le, nyi ma suhˍ feu laˇ ve hpiˇ hkaˇ ceˇ, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve leh awˬ บัตรคนจน maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e awˬ g'a ca ลงทะเบียน tuˬ le ceˇ. Le, peuˬ leh aˉ htaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ paˇ oˬ ve yoˬ le, aˬ teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Le awˬ lawn chi kaꞈ laiˉ g'aˇ hk'a dehꞈ na maˇ g'a heꞈ ve law le. Hk'e k'o aˬ teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ, hk'a dehꞈ na mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ viˉ paˍ ca e caˬ suhˉ k'oˆ leh shehˆ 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 ceˇ le, caˬ g'uiˬ caˬ tehꞈ k'oˆ leh, na chehˇ a ve yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ mehˍ, sheˍ laˆ caˬ kuˉ k'oˆ leh le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ le คุณเพนเพื่อใคร คุณเพนไพรสุริยะ k'oˆ ve le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ teˇ nyi le le mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. พบพระ le สี่สิบแปด hpawˇ kaꞈ teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ le อำเภอเงา kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Le, chi teˇ hkui mvuhˇ awˬ la paˇ awˬ le, la paˇ วังเหนือ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ loˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve sheˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ k'ai chehˇ lawˬ le. อำเภอเงา hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ le naˉ, mvuhˇ hpawˇ tuˉ k'o maˇ k'oˆ a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ อำเภอวังเหนือ hpawˇ le จังหวัดลำปาง hpawˇ naˉ, aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Poˬ htoˇ aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ gaˬ oˬ mehˍ. Aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ gaˬ oˬ mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Oˇ htaˇ yaˇ ehˉ htaˇ law k'o, Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a hu laˇ ve le, aˉ vaˬ k'awꞈ tawˆ la k'oˆ laˇ ve taˇ hawˬ vaˬ guˬ taˇ te mehˍ. Aˉ vaˬ k'awꞈ tawˆ paˆ k'oˆ laˇ ve le, a lo kawˆ jaˇ le. Aˉ vaˬ k'oˆ laˇ k'o le, aˉ vaˬ chaw oˇ htaˇ law k'o, k'awꞈ tawˆ ve teˇ k'oˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ tehˬ tehˬ hk'aˬ hk'e naˉ suh le, aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a ciˉ hto laˇ mehˍ. Na chehˇ ve ceˇ. Mehˆ puiˉ lonˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ nyi meh caˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Ceˇ haiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ la awˬ lawn awˬ bon daꞈ ve yoˬ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ yawˇ la laˇ ve chaw maˇ heˆ k'o, ceˇ haiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ laˇ k'o lehˬ, iˉ kaˆ htuꞈ ve le, k'awꞈ k'ehˬ k'ai jaˇ tuˬ yoˬ naˉ. Saˍ laꞈ ma oˬ, nawˬ nyi ma daꞈ jaˇ ceˇ oˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o e maˇ daꞈ htaˇ k'o e maˇ daꞈ ve yoˬ le. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ le le na chehˇ a ve yoˬ mehˍ ceˇ e le, hk'a dehꞈ loꞈ la leh na mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le choˬ paˉ oˇ paˆ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, maˇ gaˬ la heꞈ law mehˍ. Hk'e k'o teˇ hkui law piˇ a shaˍ le, teˇ hkui law piˇ a shaˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ aˬ ma maˇ na gaˇ ve kaꞈ liˇ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ ca hpfuhˆ leh awˬ mawˬ ve law k'o, paoˉ hto laˇ naˉ, teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, hk'e k'oˆ laˇ ve nawˬ hui shaˍ leh, hpu teˇ meunˍ baˬ ve chi meh awˬ tehˬ g'a tuˬ ve leh a k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Eˬ le, ngaˬ k'oˆ piˇ ve, mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ sa taˇ piˇ laˇ ve law k'o, piˇ laˇ k'oˆ laˇ mawˬ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ piˇ laˇ paˍ maˇ heˆ leh, le awˬ tehˬ g'a ve maˇ g'a ve chi ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ piˇ laˇ paˍ maˇ heˆ leh naˉ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, saˍ laꞈ maˇ awˬ tehˬ g'a tuˬ ve yoˬ laˇ ceˇ le. Eˬ le, sa taˇ g'a law na ve teˇ yoˬ. Aˉ meh haˉ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล le awˬ suhˉ teˇ choˆ kaꞈ zuhꞈ maˇ k'ai heꞈ ve naˉ, chi teˇ hkui รัฐมนตรี piˇ htawˆ teˇ hpaˍ le pehˬ maˇ hawˍ daꞈ heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a cawˇ-e hpehꞈ haˍ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ awˬ lawn k'o, yawˇ hui สส teˇ hpaˍ maˇ lawˬ a laˇ k'o, naˉ le, รัฐบาล teh maˇ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ สส le lawˬ leh awˬ, รัฐบาล chi teˇ choˆ le kanˉ te leh awˬ sheh k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, รัฐบาล teh g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Sa taˇ law na mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐสภา awˬ hk'aw lo kaꞈ jeˬ daꞈ ve lawˬ le. Hk'e k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chi teˇ hkui zuhꞈ maˇ k'ai heꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chi hk'e k'oˆ a mawˬ kaꞈ teˇ hkui suhˉ awˬ lawn k'o, maˇ hpehꞈ k'awꞈ k'oˆ a laˇ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ naˉ le. Hk'e k'o, taˇ kiˬ le, hawˬ viˉ hawˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ kiˬ mehˍ le. Taˇ kiˬ nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ ve a law na mehˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ zuhꞈ ve, yawˇ hui รัฐบาล caꞈ tanˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, yawˇ hui te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ, นโยบาย teˇ yaꞈ le le kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ paoˉ hto laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, yawˇ hui รัฐบาล zuhꞈ teh maˇ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw le, zuhꞈ teh maˇ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le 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 hk'a dehꞈ zuhꞈ hto laˇ maˇ g'a heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ law na heꞈ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na sheˍ. Laiˉ g'aˇ ngaˬ piˇ laˇ paˍ hk'e le te na laˇ ve k'oˆ ma a loˬ. Ngaˬ cawˬ k'o ngaˬ kaꞈ piˇ laˇ gaˇ jaˇ le. Teˇ hkui teˇ yaꞈ maˇ k'oˆ le, chi maw maw maˇ law tcuh le, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ piˇ laˇ paˍ maˇ heˆ le. Ngaˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ ve hk'aˇ suh g'aw leh awˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o, hk'aˬ hk'e dawˇ naˍ maˇ suhˍ naˉ le, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ piˇ laˇ g'a ve hk'e le te na laˇ ve le. Ngaˬ piˇ laˇ g'a ve hk'e k'o lehˬ ngaˬ piˇ a laˇ yoˬ le. Chi maw kaꞈ maˇ ca law tcuh le, shuꞈ shaꞈ jaˇ teˇ pawˆ teˇ hpu piˇ a laˇ ve yoˬ le. A ma vuiˬ gaˇ kaꞈ vuiˬ piˇ le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ chi hk'e oˇ hk'e kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ piˇ g'a ve hk'e k'o. Yaꞈ hk'aˇ chi ngaˬ piˇ laˇ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve hpu hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ นายก ve hpu maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ, mvuhˇmiˬ ve hpu le, chi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw, haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw le, hpu caw k'ai leh awˬ, เศรษฐกิจ k'oˆ ve กระตุ้นเศรษฐกิจ k'oˆ ve naˉ le, hpu yehˇ ve caw k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ, awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le. Maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hk'a cawˇ-e shaˉ tsuhˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ รัฐบาล kaꞈ zuhꞈ maˇ k'ai heꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ law na mehˍ. Yaꞈ nyi chi hk'e k'oˆ a kaꞈ suhˉ teˇ yaꞈ k'awꞈ piˍ pa naˍ maˇ suhˍ le. Ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ sa taˇ hk'aˬ hk'e piˇ laˇ k'o, nawˬ hui a oˇ hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ. Sa taˇ kaꞈ yuˬ taˆ peuˬ leh, Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh, choˬ paˉ uˉ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi htawˇ kaꞈ, hk'a peu-eˬ nyiˇ hpawˇ le teˇ geh awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lehˬ, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ le g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Hk'e te leh awˬ yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, hiˉ ha pa, awˬ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 28 nyi faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ k'ai leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn saˍ taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ lehˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ puiˉ meuˆ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นชานชาน k'oˆ ve chaw hehˇ jaˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon daꞈ ve awˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ maˇ mawˬ peu laˇ lawˬ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นชานชาน k'oˆ ve chi teˇ diˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ loꞈ e ve ceˇ. Hk'e k'o Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ gu hehˇ leh faˍ k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Awˬ bon daꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo พายุไต้ฝุ่น k'oˆ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le ชานชาน k'oˆ ve chi teˇ diˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ meuˆ heuˆ la ve htaꞈ pa taw le hk'e taw taw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leuˉ jaˇ leh, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh luˬ ve seˆ ve chi ma ma ngaˬ hui maˇ g'a hpfuhˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Teˇ ha ve aꞈ 80% ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ oˬ ve จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le จังหวัดลำปาง awˬ kaꞈ le iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ chehˇ ve mehˍ le. Mvuhˇ awˬ อำเภอวังเหนือ teˇ taw hpawˇ peuˬ aˉ k'o le, mvuhˇ awˬ จังหวัดสุโขทัย hpawˇ kaꞈ le iˉ kaˆ toˉ k'o a tcuhˉ yaw la-oˬ ceˇ. Te leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ awˬ จังหวัดพิจิตร hpawˇ kaꞈ le iˉ kaˆ k'awꞈ gaˬ la-oˬ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve iˉ kaˆ chi awˬ hawˉ hpawˇ k'awꞈ yaꞈ e tuˬ yoˬ. Awˬ hawˉ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh g'a gu heh leh g'a faˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 70% ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve 70% ceˇ. Leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 60% taˍ leh 80% ceˇ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ te leh shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˆ hkawꞈ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ naˉ le กรุงเทพ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 80% beh hoˆ taˍ ve ceˇ. กรุงเทพ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpawˇ k'ai taˍ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ yaꞈ nyi 28 nyi leh le ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ 60% taˍ leh 80% ceˇ. Hk'e te aˉ leh shawˉ pawˍ 29 nyi taˍ leh 31 nyi law k'o, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ naˉ le 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo ceˇ. Yaꞈ nyi maˇ jaˇ leh le shawˉ 29 nyi taˍ leh 31 nyi le a ciˉ k'awꞈ yaw aˉ k'o ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi law k'o, teˇ pawˆ le k'awˇ ha pa htaˇ law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law mehˍ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ hk'a dehꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve yoˬ. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, neˉ hui awˬ to neˉ hui yehˬ k'a kaꞈ gu hehˇ gu faˍ leh, luˬ ve siˆ ve chi ma ma maˇ g'a hpuˇ k'ai tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ lehˬ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Leh chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ taˍ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ meh haˉ te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ le mvuhˇ awˬ จังหวัดลำปาง hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ leh awˬ luˬ ve siˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ maˇ law mehˍ le จังหวัดลำปาง hpawˇ kaꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ อำเภอวังเหนือ le จังหวัดลำปาง hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ le hk'aˬ teˇ taw hk'aˬ teˇ taw mvuhˇ yeˬ gaˬ la ve naˍ le maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ gu hehˇ a leh faˍ ve law k'o daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ le mvuhˇ awˬ จังหวัดสุโขทัย hpawˇ kaꞈ awˬ na hpawˇ ve iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ taw a ve g'uiˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ paˆ ce la leh awˬ จังหวัดสุโขทัย hpawˇ iˉ kaˆ loꞈ la ve jaˇ law mehˍ le. A laˬ hk'e 2000 ceˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh le luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve le จังหวัดสุโขทัย teˇ taw hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui iˉ kaˆ toˉ k'o maˇ fiˍ heꞈ law mehˍ le. A tcuhˉ tcuhˉ teˇ kaꞈ teˇ tiꞈ yawˇ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ tiꞈ law k'o kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ loꞈ la maˇ jaˇ ceˇ le. จังหวัดสุโขทัย hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui luˬ ve siˆ ve le iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ maˇ chehˇ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ nyi kaꞈ le ครม. awˬ hk'aw lo yawˇ hui kaꞈ jeˬ daꞈ ve ceˇ le hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e te ga piˇ k'ai tuˬ ve hk'e te leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve hpu งบประมาณ teˇ hpaˍ maˇ tiꞈ te ve naˉ le yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le ti mi iˉ kaˆ lonˉ baˬ iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ ve maˇ k'oˆ le sha maˇ miˬ iˉ kaˆ lonˉ chi veu peuˬ laˇ leh le maˇ lonˉ ve naˉ le luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ meh ca g'awˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ hui kaꞈ awˬ meh haꞈ keu piˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ga daꞈ k'ai tuˬ ve chi teˇ hkui hpu งบประมาณ yehˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le ครม. awˬ hk'aw lo maˇ tiꞈ te peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na le hk'aˬ htaˆ taˍ g'a k'ai tuˬ ve le chi teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล leh awˬ sa taˇ piˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. G'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล leh awˬ sa taˇ piˇ a laˇ k'o kaꞈ le ngaˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ธนาคาร hpawˇ kaꞈ naˉ iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ hpaˍ ga ve k'oˆ leh le sa taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ ธนาคาร lehˬ le ธนาคารออมสิน ceˇ mehˍ. Iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve chaw teˇ hpaˍ tawˇ pa haˉ te k'o nawˬ hui ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo jeˬ cha ve law k'o le, hpu cha ve naˉ jeˬ cha ve le, iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo jeˬ shehˍ maˇ g'a ve law k'o shehˆ ha pa jehˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ mehꞈ kaꞈ 50% yawˇ laˇ ve shehˆ ha pa ceˇ mehˍ le ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo naˉ le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw nawˬ hui ธนาคาร awˬ g'a ca caˉ daꞈ e ve mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh hpu ca maˇ g'a leh hpu loˍ jaˇ ve law k'o naˉ le chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu 10000 baꞈ tsuhˇ laˇ ve ceˇ. Awˉ lawˉ le shehˆ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ mehꞈ le awˬ mehꞈ maˇ g'awˆ ceˇ. Le awˉ lawˉ shehˆ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ mehꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e te leh hk'awꞈ shehˍ ve 15 ha pa ceˇ mehˍ. 10000 baꞈ ve chi lehˬ le nawˬ hui aꞈ hkanˍ laˇ paˍ chaw kaꞈ maˇ loˍ ceˇ. Le teˇ g'aˇ ve aꞈ 10000 baꞈ tsuhˇ laˇ ve ceˇ le ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e k'o awˉ lawˉ shehˆ ha pa awˬ hk'aw lo awˬ mehꞈ kaꞈ maˇ g'awˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o teˇ ha pa ve aꞈ le awˬ mehꞈ chaw teˇ baꞈ kaꞈ maˇ gaˬ law le 0.6% ต่อเดือน ceˇ. Hk'e k'o 15 ha pa k'o teˇ hk'awꞈ hpaˆ hk'e le g'a shehˍ tuˬ law mehˍ. Hk'e te aˉ leh ngaˬ hui yehˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ luˉ baˬ ve yehˬ paˆ e ve law k'o kaꞈ le เจ้าหน้าที่ธนาคาร teˇ hpaˍ nawˬ hui yehˬ paˆ ve awˬ gu ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma peuˬ cawˇ ve naˉ le yawˇ hui ca chi nyi tehˆ nyi la tuˬ yoˬ. Le hk'e te leh chi nyi tehˆ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ le nawˬ hui leh awˬ jiˬ shehˍ g'a ve chaw hpehꞈ ve law k'o naˉ le tsuhˇ laˇ ve ceˇ. Le yehˬ gu chehˇ tuˬ ve naˉ le tsuhˇ laˇ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh ธนาคาร nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o kaꞈ ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hpu tsuhˇ laˇ ve ceˇ mehˍ. Le ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo lehˬ iˉ kaˆ htuꞈ leh hpu loˍ ve naˉ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpu loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpu tsuhˇ laˇ ve ceˇ. Le iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ 50000 baꞈ ceˇ. Le hk'e te leh hpu tsuhˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ mehꞈ maˇ g'a shehˍ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo hpu mehꞈ teh a ve hk'aˇ suh g'a hk'awꞈ shehˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le a laˬ hk'e suhˍ baꞈ law mehˍ le teˇ hk'awꞈ ve aꞈ suhˍ baꞈ le ธนาคาร ธ.ก.ส. naˉ hk'e te leh 50000 baꞈ tsuhˇ a ve chaw hk'awꞈ shehˍ ve naˉ le shehˆ hk'awꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le shehˆ hk'awꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Le chi teˇ hkui ธนาคารออมสิน leh ธ.ก.ส. le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpu loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ laˇ ve awˉ lawˉ ออมสิน law k'o naˉ 10000 baꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ธนาคาร ธ.ก.ส. law k'o 50000 baꞈ hk'a gaˬ tsuhˇ laˇ ve ceˇ. Le iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve law k'o le ธนาคาร chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ. Le ธนาคาร suhˍ ธนาคาร cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ suhˍ ve chaw le ออมสิน leh ธ.ก.ส. le hk'e k'o chi nyiˇ maˬ ceh k'oˆ la yoˬ. Le chi ve awˬ hk'aw lo hpu tsuhˇ laˇ ve cawˬ ve naˉ le awˬ kaˍ awˬ nyi law k'o yehˬ gu ve jiˬ shehˍ ve jehˇ tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ oˇ hk'e law mehˍ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve le hpu awˬ puiˉ te tuˬ maˇ cawˬ. leh awˬ naˉ le dawˇ haꞈ chehˇ ve law k'o, chi teˇ hkui ธนาคารออมสิน leh ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ e mehˍ le. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpu chiˇ piˇ ve โครงการ teˇ hpaˍ cawˬ ve law le. ธนาคาร awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga laˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ na loꞈ la ve kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ve naˉ le, yawˇ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ นายกเศรษฐา awˬ piˍ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ ve aꞈ 10,000 baꞈ piˇ laˇ, chi hk'e k'oˆ teh aˉ ve htaꞈ pa taw le โครงการนโยบาย chi teˇ hpaˍ chi teˇ hkui นายก awˬ suhˉ teˇ g'aˇ leh รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ piˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ peuˬ laˇ htaˇ awˬ digital te leh piˇ a k'oˆ ve naˉ le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ piˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve ปีงบประมาณ law k'o, 9 ha pa awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve yoˬ le. 9 ha pa ve awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le โครงการ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hpu teˇ hpaˍ piˇ ve law k'o, vaiˇ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ tiˉ hpu teˇ hpaˍ piˇ ve law k'o, le hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ moˍ htaꞈ piˇ k'ai tuˬ ve chi awˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ baꞈ hk'o co cawˬ ve teˇ hpaˍ ceˇ le. Hk'e te leh คนพิการ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˉ lawˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ leh awˬ le คนพิการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ve ceh tiˉ kaꞈ 14 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 14 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'aˇ toˉ k'o le, hk'e te aˉ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ลงทะเบียน taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le k'awꞈ caˉ leh awˬ 5,000 le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo hpu k'awꞈ keu piˇ a k'oˆ ve law le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ chaw 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ heˆ heˆ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi ve aꞈ k'awꞈ caˉ veu laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ maˇ na g'a ve lehˬ le, baꞈ hk'o co maˇ cawˬ ve chaw law k'o baꞈ hk'o co g'a k'awꞈ te ve hk'e dawˇ ve law k'oˆ ma, baꞈ hk'o co te piˇ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui baꞈ hk'o co awˬ suhˉ k'awꞈ te piˇ ve maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o, baꞈ hk'o co awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ ve ceˇ hk'aˬ g'a ca te ve le k'oˆ leh le, ngaˬ geh awˬ k'awꞈ na loꞈ la ve kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Hk'e k'o, baꞈ hk'o co awˬ suhˉ maˇ te piˇ heˆ mehˍ le. Awˬ piˍ teˇ moˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 13 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ taˍ ve law le. Baꞈ hk'o co awˬ hk'aw lo chehˇ a ve naˉ le hk'e te leh, hk'o hpiˇ ka kaꞈ 1 laˬ g'aˇ hpaˆ le. Hk'e k'o, hk'a peu-eˬ 14 laˬ g'aˇ hpaˆ chi teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ a k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, baꞈ hk'o co teˇ hpaˍ le maˇ awˬ ve peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui baꞈ hk'o co le nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ ลงทะเบียน htaˇ law k'o, maˇ awˬ ve ngaˬ hui PromptPay kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ g'a caˇ ve yoˬ le. ธนาคาร awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ หมายเลขบัตรประชาชน leh ธนาคาร le PromptPay teˇ pawˆ tiˉ g'a caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ caˇ leh caˇ maˇ gaˬ ve teˇ g'uiˬ ca cawˬ ve naˍ maˇ suhˍ le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ pa haˉ cawˬ ve law k'o, ธนาคาร awˬ g'a k'awꞈ k'oꞈ e leh g'a ca k'awꞈ chehˆ nyi ve yoˬ le. ธนาคาร awˬ le, oˇ kaꞈ g'a k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ chehˆ nyi laˇ maˇ g'a le nawˬ hui a le. Teˇ hpaˍ law k'o, a loˬ, ngaˬ chehˆ nyi g'a piˇ hk'e k'o ngaˬ kaꞈ chehˆ nyi laˇ gaˇ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ chehˆ nyi laˇ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ hui kaꞈ ธนาคาร awˬ k'ai leh g'a ca chehˆ nyi ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ chehˆ nyi piˇ g'a ve hk'e le teˇ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ chehˆ nyi laˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui baꞈ hk'o co leh awˬ PromptPay hk'aw maˇ g'a caˇ ve law k'o naˉ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo k'ai leh le, neˇ hui ve บัตรประชาชน ธนาคาร PromptPay awˬ hk'aw lo g'a ca caˇ ve yoˬ le. ธนาคาร hk'aˬ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. กรุงไทย ออมสิน ธ.ก.ส. kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ peuˬ laˇ htaˇ baꞈ hk'o co ลงทะเบียน htaˇ nawˬ hui hk'aˬ hk'e te aˉ k'o le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ k'awꞈ k'oꞈ e leh ca k'awꞈ chehˆ nyi mehˍ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ le teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ na g'a ve awˬ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve chaw teˇ hpaˍ mehˍ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo PromptPay g'a k'awꞈ caˇ ve laˇ k'oˆ leh k'awꞈ na laˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma, แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, PromptPay awˬ hk'aw lo nawˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo PromptPay k'awꞈ caˇ tuˬ maˇ loˍ le. Chi teˇ hk'aˇ k'awꞈ caˇ tuˬ maˇ loˍ mehˍ le. Hk'a dehꞈ na mehˍ le, k'awꞈ caˇ tuˬ maˇ loˍ. Teˇ hpaˍ k'o, hk'e dawˇ ve law k'oˆ ma, yawˇ awˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le, yaꞈ nyi ngaˬ na laˇ ve, yawˇ แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo le, hpu teˇ meunˍ baꞈ g'a tuˬ ve chaw ลงทะเบียน awˬ ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ mehˍ le PromptPay maˇ g'a caˇ heꞈ k'oˆ ma, PromptPay g'a k'awꞈ caˇ e tuˬ laˇ k'oˆ leh na laˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ k'oˆ piˇ ve le, แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ PromptPay hpawˇ ธนาคาร awˬ hk'aw lo PromptPay caˇ e tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ lawn k'o, แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo hpu keu laˇ ve law k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ keu laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, บัตรคนจน teˇ moˍ law k'o, บัตรประชาชน leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo PromptPay maˇ caˇ ve law k'o le, hpu baꞈ loꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, nawˬ hui ve บัตรประชาชน chi le ธนาคาร awˬ hk'aw lo PromptPay g'a ca caˇ e ve le, oˇ hk'e htaˇ e leh hpu loꞈ la g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, hpu piˇ laˇ ceˇ le, hpu piˇ laˇ ceˇ. Hk'e k'o, hpu yuˬ tawˆ leh nawˬ mawˇ teˇ hpaˍ vuiˬ caˇ vuiˬ yehˇ g'a ve yoˬ le. Awˬ tehˬ leh g'a ve law k'o naˉ, hpu piˇ laˇ ve law k'o le, hpu yuˬ tawˆ leh mawˇ vuiˬ caˇ vuiˬ yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve aˬ, hpu yuˬ tawˆ g'a-oˬ naˍ le k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma le, g'a puiˉ ve law k'o hpu piˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, hpu yuˬ tawˆ g'a leh, nawˬ vuiˬ caˇ gaˇ vuiˬ yehˇ gaˇ ve hk'e le, le vuiˬ yehˇ vuiˬ caˇ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ naˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nawˬ hui บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ le, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ, ธนาคาร awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. กรุงไทย ธ.ก.ส. ceˇ, ออมสิน ceˇ, laiˉ kaꞈ hpaw laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, yawˇ hui k'oˆ taˍ ve aˬ, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, 16 nyi 9 ha pa htaˇ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve oˇ htaˇ taˍ hpaw laˇ k'oˆ a ve yoˬ. Peuˬ laˇ htaˇ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ k'awꞈ suhˍ sheˍ mehˍ. Hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le yawˇ hui kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˉ le, รัฐมนตรี teˇ hpaˍ le piˇ htawˆ pehˍ mui hawˍ a laˇ leh นายก le, yawˇ aˉ yaˇ hk'a biˇ yuˬ leh kanˉ te g'a laˇ k'o le, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ yawˇ hui รัฐบาล caꞈ taˇ maˇ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw, te k'ai tuˬ ve นโยบาย teˇ hpaˍ hto laˇ, hto laˇ g'a kaꞈ le, 100 เปอร์เซ็นต์ hk'a dehꞈ zuhꞈ maˇ k'ai heꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve le, oˇ htaˇ awˬ piˍ le ทักษิณ naˉ นายก awˬ piˍ le, นายก chi teˇ hkui ve awˬ pa naˉ le, yawˇ k'oˆ ve awˬ hpu piˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ hk'aˇ nyi nyi k'o le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ nyi nyi k'o k'oˆ ve awˬ hpu g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, digital te ve law k'o maˇ g'aꞈ mi awˬ heˆ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, 9 ha pa kaꞈ gaˬ e la yoˬ le. Yaꞈ nyi 8 ha pa kaꞈ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ oˬ le, 8 ha pa, 8 ha pa yaꞈ nyi awˬ 28 nyi gaˬ oˬ le. Hk'e k'o, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o kaꞈ ha pa peu eˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve le แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui mehˍ ลงทะเบียน g'a sheˍ leh k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ na laˇ ve yoˬ le. ลงทะเบียน g'a sheˍ mehˍ le แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ teh laˇ ve lehˬ le, ha pa suhˉ teˇ nyi 8 ha pa taˍ leh 19 nyi 9 ha pa hk'a gaˬ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. 15 nyi 9 ha pa le โทรศัพท์มือถือ แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve peuˬ aˉ k'o, 16 nyi 9 ha pa htaˇ law k'o le โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ yoˬ le. ธนาคาร maˇ heˆ kaꞈ le, cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ ti teˇ hpaˍ hpaw laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o บัตรคนจน cawˬ ve teˇ hpaˍ mehˍ le g'a ลงทะเบียน tuˬ naˍ, maˇ g'a ลงทะเบียน tuˬ naˍ le, nawˬ hui teˇ na nyi hkawˇ cawˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ kaꞈ na nyi hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ maˇ piˇ laˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a sheˍ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le, รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˉ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a laˇ leh le นายก aˉ yaˇ hk'a biˇ g'a leh kanˉ te hpehꞈ laˇ k'o naˉ le, yawˇ hui te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ, นโยบาย teˇ hpaˍ naˉ le hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve chi teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ paoˉ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, g'a law heꞈ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, laiˉ g'a k'oˆ ve awˬ ehˍ hk'e te laˇ ve naˍ, awˬ tehˬ g'a tuˬ naˍ, maˇ g'a naˍ le, k'oˆ maˇ g'a le ngaˬ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ leh le, 100% k'oˆ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ sa taˇ piˇ laˇ ve hk'a suhˍ naˉ le, รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ tawˆ la leh k'oˆ ve awˬ hpu piˇ laˇ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hpu piˇ laˇ ve law k'o hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, 900 pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo piˇ laˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ pawˆ chi บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ leh คนพิการ teˇ moˍ naˉ 14 laˬ g'aˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ biˇ yaˇ k'o แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ hpu 5000 baꞈ keu laˇ k'oˆ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ ปีงบประมาณ le 2566 hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi ve law k'o le, เงินดิจิทัล teˇ hpaˍ k'awꞈ te leh piˇ laˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ hk'aˇ naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi le รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ piˇ laˇ ve sa taˇ naˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ piˍ pa ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ tuˬ hehˉ leh a k'oˆ k'o cawˬ tehˬ tehˬ yoˬ le. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ nyi a nyi sheˍ le, teˇ suhˉ k'o teˇ yaꞈ le, nyi suhˉ k'o nyi yaꞈ naˉ le, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, naˍ baꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ a ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˍ baꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ a ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o, nawˬ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve chaw le biˇ lawꞈ ve ceˇ, lawꞈ loˍ ceˇ le. Naˍ baꞈ teˇ te leh shehˆ le nawˉ e ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ gaˬ laˇ k'o le lawꞈ a heꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o, 22 nyi 900 pa htaˇ le g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ le, hk'aˬ hk'e ka naˉ meh hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le k'oˆ k'o le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ cawˬ ve yoˬ. ลงทะเบียน leh ข้อมูล biˇ ve law k'o, naˍ baꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui k'aˇ ve yoˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chehˇ a ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh 22 nyi htaˇ law k'o le, 22 nyi htaˇ law k'o, g'a maˇ g'a ve suhˍ ve ceˇ, maˇ g'a ve law k'o le, awˇ aꞈ ceh k'aˇ ve ceˇ, naˍ baꞈ awˇ aꞈ ceh k'aˇ ve ceˇ, naˍ baꞈ awˇ aꞈ k'aˇ laˇ ve teˇ moˍ law k'o maˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve hpu teˇ meunˍ ve chi maˇ g'a ve ceˇ, naˍ baꞈ awˇ aꞈ k'aˇ laˇ k'o naˉ le. Hk'e te leh naˍ baꞈ awˇ kaꞈ te leh naˍ baꞈ ngaˇ hk'a gaˬ gaˬ ve law k'o, oˇ ve lehˬ le, cuˇ yaꞈ รัฐบาล nawˬ ve คุณสมบัติ le ตรวจสอบ peuˬ leh g'a hpehꞈ ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, naˍ baꞈ ngaˇ gaˬ laˇ k'o g'a ve ceˇ le. Naˍ baꞈ ngaˇ gaˬ laˇ k'o g'a oˬ ve ceˇ le, g'a ve chaw hpehꞈ oˬ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ awˇ awˬ hk'aw lo ceh hkaˇ laˇ k'o naˉ le, 22 nyi 900 pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ ve law k'o nawˬ คุณสมบัติ maˇ hpanˍ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui naˍ baꞈ hk'aˬ ma g'a k'aˇ cawˇ ve naˉ, naˍ baꞈ shehˆ le. Naˍ baꞈ shehˆ k'aˇ ve chi lehˬ nawˬ hui ลงทะเบียน ve awˬ lawn ข้อมูล teˇ hpaˍ biˇ lawꞈ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shehˆ aꞈ ceh teˇ k'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ nyiˇ aꞈ ceh k'aˇ ve cawˬ ve, shehˆ maˇ gaˬ heꞈ ve naˍ baꞈ shehˆ aꞈ. Nyiˇ aꞈ ceh k'aˇ ve teˇ hpaˍ law k'o, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui g'a ลงทะเบียน ve yoˬ le. แอปทางรัฐ maˇ สมัคร biˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw le nawˬ hui nyiˇ aꞈ ceh k'aˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo สมัคร a laˇ k'o naˉ le, teˇ pawˆ tiˉ แอปทางรัฐ loꞈ e ve law k'o kaꞈ nawˬ ve awˬ meh teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la ve yoˬ le. Ngaˬ ve kaꞈ a tcuhˉ maˍ laˇ haˍ le, nawˬ hui mawˬ aˉ mawˬ naˍ aˉ suh le le. A lo na nyi tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve le, teˇ g'aˇ k'o teˇ yaꞈ te na g'a ve le. Teˇ hpaˍ k'o na g'a ve, teˇ hpaˍ k'o maˇ na g'a ve kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Le chi le nawˬ hui leh awˬ mawˬ laˇ, mawˬ le naˍ, mawˬ laˇ, mawˬ maˇ mawˬ kaꞈ tcuhˉ k'o la le mawˬ laˇ. Nawˬ hui leh awˬ le, hk'aˬ lehˬ hk'aˬ paˇ k'ai leh, chaw paˇ chehˇ cawˇ la le, k'awꞈ tawˆ e sheˍ oˬ. Le nawˬ hui leh awˬ ลงทะเบียน peuˬ ve law k'o le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meh teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la ve yoˬ le. Cuˇ nyi le ngaˬ ve suꞈ niˇ htaꞈ k'oˆ leh taˆ la oˬ ve yoˬ le. Chi awˬ ลงทะเบียน oˬ ve naˉ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo hk'e te leh le chaw teˇ hk'aˇ ตรวจสอบ ve k'o naˉ ตรวจสอบสถานะ le loꞈ e piˇ a nyi le. Le ข้อมูล loꞈ chehˇ heꞈ ve ceˇ. Loꞈ e leh le cheˬ le nawˉ e ve shehˆ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a chehˇ a ve mehˍ le. A shu teˇ g'aˇ leh nawˉ e ve chi le naˍ baꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ heꞈ ve law k'o, nawˬ le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve ข้อมูล maˇ biˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw le naˍ baꞈ shehˆ teˇ hk'ehꞈ maˇ taˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh naˍ baꞈ nyiˇ ceh k'aˇ ve law k'o le, nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ สมัคร heꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh chi awˇ le 22 nyi leh awˇ aꞈ ceh k'aˇ laˇ k'o le nawˬ คุณสมบัติ maˇ hpanˍ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ 50 gaˬ laˇ k'o g'a-oˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o 22 nyi k'awˇ ha pa htaˇ g'a maˇ g'a ve le chaw แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chaꞈ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ naˉ le, yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a biˇ le hk'a shuˍ ehˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ na g'a ve cawˬ ve law k'o, Messenger hk'aw bvuhꞈ keu a laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Ngaˬ awˬ yanˇ taˇ laˇ k'o nawˬ hui htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le teˇ pawˆ pawˆ k'o nawˬ hui โทรศัพท์ te laˬ ve chi ngaˬ kaˇ g'aꞈ chehˇ ve maˇ heˆ kaꞈ tawˇ paoˉ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'e ca cawˇ-e k'o, maˇ haꞈ laˇ g'a ve le, maˇ haꞈ laˇ g'a ve maˇ heˆ kaꞈ, kanˉ htaw a law k'o maˇ haꞈ laˇ ve mehˍ le. โทรศัพท์ te laˬ kaꞈ hk'e k'o, aˬ teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ taˇ laˇ k'o nawˬ hui geh k'awꞈ hto k'awꞈ la puiˉ a le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ Messenger hpawˇ caˉ daꞈ g'a ve law k'o, oˇ hpawˇ na keu a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw, maˇ heˆ leh awˬ tawˇ yaw keu a laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Ngaˬ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le hto laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi meh teˇ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve k'oˆ ma, chaw mawˇ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kanˉ te caˇ k'ai gaˇ ve law k'o, hpu diˍ maˇ cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˉ le, hpu chiˇ g'a-o k'oˆ ve meh, hk'aˬ kaꞈ g'a ca chiˇ ve le, hk'aˬ nyiˇ baꞈ chiˇ g'a ve le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na laˇ ve yoˬ le. Chi ve htawˇ kaꞈ le กรมกิจการผู้สูงอายุ le, cuˉ awˬ พมจ. k'oˆ ve le, ศาลากลางจังหวัด awˬ hk'aw lo พมจ. k'oˆ ve saˉ naˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a ca ลงทะเบียน ve law mehˍ le. Cuˇ k'ai leh le g'a ca สมัคร ve law mehˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ kanˉ te caˇ k'ai tuˬ ve awˬ puiˇ le tawˇ pa te k'o, iˉ suhˍ g'uiˬ hawˇ gaˇ ve naˉ hk'e k'o awˬ puiˇ maˇ cawˬ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o, chaw mawˇ hpu k'oˆ ve le chi กรมกิจการผู้สูงอายุ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ 30,000 baꞈ hk'a gaˬ chiˇ laˇ tuˬ ve hpu diˍ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui cuˇ กรมกิจการผู้สูงอายุ k'oˆ ve le สำนักงาน พมจ. awˬ hk'aw lo g'a ca สมัคร ve law mehˍ le. Awˬ lawn g'a ca bvuhꞈ keu ve naˉ le. Hk'e te k'o, nawˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ le 30,000 baꞈ chiˇ g'a ve ceˇ, awˬ mehꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. Daꞈ ve chaw aˬ ma le k'oˆ k'o awˬ mehꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le chaw le. Awˬ lawn k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpu chiˇ tuˬ ve hpu diˍ hpehꞈ ve ceˇ le. กรมกิจการผู้สูงอายุ awˬ hk'aw lo naˉ le, chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi na laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ k'awꞈ ca veu laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ leuˆ e puiˉ jaˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, sa taˇ ngaˬ paoˉ mawˬ ve law k'o ngaˬ kaꞈ leuˆ e ve k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi ve a le sa taˇ hk'aˬ nyiˇ law ca paoˉ k'ai-oˬ naˍ maˇ shawˍ le. Laꞈ sheh hk'aw sa taˇ maˇ cawˬ law k'o nawˬ hui na laˇ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ law k'o hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Na g'a laˇ mehˍ le, hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, le chi teˇ law lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ law yoˬ hehˉ le. Oˇ, 8 naˍ riˍ 49 naˍ hti gaˬ la-oˬ law le. Chi teˇ law lehˬ le, naˆ tsuhˇ teˇ aꞈ ve tzuhˬ le, tzuhˬ awˬ hteuˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh naˆ tsuhˇ teˇ ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh aˉ meh haˉ ceh tiˉ kaꞈ le chaw nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve ceˇ, teˇ haˉ ceh tiˉ kaꞈ nyiˇ g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ shaˉ ve le, tzuhˬ teˇ aꞈ ve naˆ tsuhˇ naˉ le, chi teˇ hpaˍ dawˬ ve htaꞈ pa taw naˬ ve chaw 37 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Le hk'e te leh na-e ve awˬ k'aw g'aˇ ceˇ, suh ve awˬ hkawꞈ g'aˇ. Le hk'e te leh haꞈ shaˉ chehˇ ve 22 g'aˇ ceˇ. Suhˍ g'aˇ law k'o le, yawˇ hk'aˇ yawˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a leh le, shaˉ g'awˬ tuˬ ve oxygen teˇ hpaˍ g'a keu piˇ ve ceˇ. 23 g'aˇ law k'o le, awˬ laˇ suhˍ le, awˬ laˇ suhˍ g'a tsuhˇ chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh hkawꞈ g'aˇ le naˬ jaˇ ve nyi ma suhˍ kanˉ te tuˬ awˬ pon naˉ g'a ปั๊มหัวใจ chehˇ ve ceˇ le kawˆ jaˇ mehˍ. Tzuhˬ naˆ tsuhˇ teˇ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Tzuhˬ daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ shaˉ ve naˆ tsuhˇ teˇ aꞈ ve k'oˆ leh le, awˬ g'aˇ hehˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ k'oˆ leh g'awˬ dawˬ a ve chaw po htoˇ le chaw kaꞈ hkawꞈ g'aˇ suhˍ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Tzuhˬ teˇ hpaˍ awˬ hteuˍ law k'o taˇ dawˬ le. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ teh hawˇ a ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ nyi dawˬ le awˬ lawn k'o, tzuhˬ awˬ hteuˍ law k'o, tzuhˬ teˇ htaˇ, tzuhˬ shaˉ htaˇ le aˬ ma ma keu a ve maˇ shawˍ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ daꞈ piˇ hehˇ piˇ dawˇ k'o naˉ le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ca keu ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ haꞈ maˇ g'a ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ meh le awˬ moˍ shawˍ leh g'aꞈ dawˆ daꞈ ve law k'oˆ ma. Hk'e te leh le yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ nehˬ 16 hk'awꞈ ceˇ k'oˆ ma le nuˇ mehˇ liˇ teˇ taw hpawˇ le nuˇ na awˬ naˉ le, yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ awˬ chawˇ g'aꞈ dawˆ piˇ leh hpaw leh awˬ, nuˇ awˬ iˉ kaˆ le, choˬ la paˍ htaꞈ g'uiˬ hk'aˇ hk'aˇ suh awˬ pawˆ keu ve ceˇ kawˆ leh hpaw ve te a ve naˉ. Hk'e te leh awˬ iˉ kaˆ hehˇ ve ceˇ k'oˆ ma le, คลองชลประทาน kaꞈ hk'e te leh awˬ mehˇ ve ceˇ ca maˇ mawˬ naˉ. Hk'e te leh yaꞈ nyi gaˬ leh awˬ k'awꞈ mawˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ teꞈ maˇ heˆ naˉ le shaˉ leh awˬ lawn ceˇ meh. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ moˍ shawˍ leh awˬ ca dawˆ daꞈ ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve k'oˆ ma ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le awˬ lawn k'o, aˉ htawꞈ taˇ leh แก๊งซามูไร hk'e le te leh mawꞈ htawꞈ g'a leh awˬ moˍ shawˍ leh g'aꞈ dawˆ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ chi ca guiˇ tuˬ kaꞈ le kawˆ tuˬ pehˬ a mehˍ. Shaˍ leuˉ leh yaˇ miˇ ma ehˉ yaˇ miˇ haˉ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ teꞈ tuˬ cawˇ ve mehˍ le. Kawˆ tuˬ pehˬ jaˇ le chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ, chaw hk'awˇ chaw hk'awˇ e pehˬ le chaw haˍ haiˬ jaˇ ve chaw kaꞈ pehˬ jaˇ le teˇ hpaˍ law k'o naˆ tsuhˇ bvuhˆ ve yaˇ maˇ teˇ hpaˍ dawˬ leh awˬ le chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve le chaw g'uˇ kaꞈ cawˬ pehˬ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ nawˬ ceˇ daˇ oˉ hpawꞈ ceˇ k'oˆ ma, poˬ htoˇ yaˇ maˇ suhˍ 11 laˬ suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ 4 naˍ riˍ hkawehˇ teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htuˉ peu saˍ maˉ, htuˉ peu kaꞈ sawꞈ puiˉ kaꞈ sawꞈ ceˇ k'oˆ ma le awˬ hk'oˆ law k'o saˍ maˉ hk'a biˇ keu a laˇ ve ceˇ le nawˬ ceˇ daˇ oˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shawˉ muiˉ leh naˉ le, g'aꞈ yuˬ leh awˬ hpfuhˇ a nyi ve chaw poˬ htoˇ kaˇ hk'awꞈ le, yaˇ maˇ suhˍ kaˇ, yaˇ maˇ suhˍ g'aꞈ law ceˇ k'oˆ ma le, poˬ htoˇ poˬ htoˇ kawˆ jaˇ le, chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Yuˬ g'a kuiˬ awˬ ti lehˬ le บ้านขุนคลอง k'oˆ ve le รถกระบะ teˇ hkeh awˬ hk'aw lo yaˇ maˇ suhˍ htuˉ peu puiˉ kaꞈ sawꞈ hk'aw 55 kaꞈ sawꞈ keu a law ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh awˬ yaˇ maˇ suhˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ leh nyi a nyi ve chaw 11 laˬ suhˍ law ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ poˬ htoˇ le chi teˇ tcuhˉ mehˍ nawˬ ceˇ daˇ oˉ teˇ taw hpawˇ miˬ tcuhˉ dawˬ a ve htaꞈ pa taw, yaˇ maˇ suhˍ kaꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ teˇ pawˆ yuˬ g'a ve awˬ, awˬ meunˍ awˬ sehˉ maˇ heˆ mehˍ le awˬ chi laˬ law le 11 laˬ suhˍ ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te caˆ mehˍ. Taˇ kaꞈ te leh hpu g'a maˇ jaˇ kaꞈ caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ maˇ yaꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ teꞈ mehˍ. Hk'e te leh le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ biˇ siˆ la awˬ ceˇ iˉ kaˆ htuˬ la ceˇ k'oˆ leh k'oˆ daꞈ k'ai ve law le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ k'oˆ ve ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ le maˇ biˇ siˆ tawˆ la taˍ heꞈ ceˇ, 2 meˆ hk'e iˉ kaˆ haꞈ g'a heꞈ ceˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve meuˇ faˉ hpawˇ iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la iˉ kaˆ htuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ na awˬ ve iˉ kaˆ k'awꞈ luˉ yaꞈ la k'o lehˬ naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ htuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ le iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haˆ haˆ yaꞈ e g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, mawˇ k'aˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shawˍ baˬ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ yaꞈ e chehˇ awˬ ceˇ le maˇ biˇ siˆ taˍ heꞈ ceˇ mehˍ, 2 meˆ hk'e haꞈ g'a heꞈ ceˇ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ kaꞈ k'ehˉ nyi a nyi awˬ le maˇ biˇ siˆ taˍ heꞈ mehˍ le Ceˇ maiˍ สะพานนวรัฐ awˬ hk'oˆ awˬ k'awꞈ la ve htaꞈ pa taw le maˇ biˇ siˆ sheˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. A loˬ, hk'a caweh hui awˬ mehˍ le teˇ pawˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ YouTube hpawˇ kaꞈ 906 g'aˇ hk'e taˆ la lawˬ le awˬ bon jaˇ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ hk'e te leh Facebook fan page Hi Lahu yaˇ hpawˇ kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ k'o 1600 g'aˇ hpaˆ taˆ la-oˬ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi ma ma loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui comment g'aw k'ai shaˍ mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ comment g'aw tuˬ ve awˬ YouTube hpawˇ awˉ lawˉ g'aꞈ shaˍ le chi teˇ hkui 920 g'aˇ chehˇ a law mehˍ le YouTube hpawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ comment taˆ laˇ ve kaꞈ hk'a caweh maˍ le, awˬ viˉ ma na tehˉ kaꞈ teˇ haˉ le le le, a loˬ hk'a dehꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. ธนากร kaꞈ le สวัสดีค่ะ ceˇ, Laˇ huˍ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Polly kaꞈ le nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ viˉ paˍ Caˬ Heh le awˉ poˆ kaꞈ, saˍ laꞈ ma oˬ, maˇ kaˇ daꞈ laˇ oˬ, aˉ kaˇ daꞈ le a, kaˇ daꞈ na oˬ, kaˇ daꞈ cawˇ neˬ le, maˇ kaˇ daꞈ hk'e k'oˆ laˇ leh le. Hk'e te leh awˬ มินิวัน kaꞈ le AS kaꞈ le ดองคำ kaꞈ awˉ poˆ กันสุดา su su มินิวัน le, awˬ nyi paˍ นพดล kaꞈ laˬ awˬ ceˇ mehˍ le, awˬ viˉ ma na tehˉ สวนี aˉ hpehꞈ kaꞈ le, Hkiˇ mehˍ kaꞈ le, iˉ mehˍ ko kaꞈ le, awˬ meh maˇ g'aw cawˇ kaꞈ taˇ diˇ laˇ mehˍ le, ประพันธ์ kaꞈ le, iˉ mi ko kaꞈ le, aˉ hpehꞈ ช่างมี kaꞈ Laˇ huˍ kaꞈ ngaˬ pi kaꞈ สุภาชัย ดวงดี DH พอประภา ภูมิสิทธิ์ จาวะ le, a lo พินดาว จะเย kaꞈ le ธิตา ดอรี่ นาเจ๋ ธนากร le Y27 kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le Y27 kaꞈ, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Eˬ, a maˇ le naˍ. Eˬ, ngaˬ laiˉ kaˇ tawˆ chehˇ heꞈ mehˍ, laiˉ kaˇ tawˆ chehˇ heꞈ. Awˬ hkeh law na ve ceˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, law na ve ceˇ. Facebook hpawˇ kaꞈ le hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le cawꞈ na awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve law k'o le, น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ k'oˆ ve cawˬ mehˍ. Awˬ caˇ awˬ ma naˬ awˬ caˆ naˬ ve le, pehˇ chiꞈ ve kaꞈ le daꞈ a ceˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, peuˬ peuˬ laˇ k'o shaˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ mawˇ feu laˇ k'ai peuˬ mehˍ. Yaꞈ nyi feu a ve teˇ hpaˍ law k'o shawˉ pawˍ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ na le, uˉ hpu hpeuˆ ve migraine hpehꞈ ve law k'o kaꞈ le, ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve cawˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ le g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Facebook paˇ awˬ teˇ peu-eˬ g'aˇ shaˍ le เทิดไทย na heh kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve, oˇ teˇ law cawˬ heˍ law tawˇ shaˍ laˇ ve le, nuˇ awˬ hui hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ ve awˬ viˉ ma na tehꞈ ve yaˇ paˍ caꞈ k'aꞈ ehˉ le, yaꞈ shawˉ shaˍ laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi nuˇ awˬ meh tehˉ hpawˇ chehˇ a ve le, na tehˉ yaˇ paˍ caꞈ k'aꞈ ehˉ le, nuˇ awˬ hui hkiˬ liˇ maiˍ ตำบลวาวี อำเภอแม่สวย hpawˇ chehˇ a ve suhˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ laˬ leh ca nyi laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, yaꞈ shawˉ yawˇ ve awˬ e tawˇ shaˍ feu laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ maˇ nawˇ e laˇ ve le, chi teˇ hkui k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, a ciˉ g'a ga hto piˇ a mehˍ. Oˇ hk'e, hk'awꞈ hk'aw kaꞈ leh awˬ lawn. Oˇ hk'e mehˍ le, hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le zuhꞈ meh k'aˇ meh ha lehˬ dawˇ sha piˇ shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ